Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama di channel Garage UMR. Kedatang tamu Suzuki A100 tipe AX. Cuman dia dibikin lebih tua. Ini suaranya gelatak kayak gini nih. Nih, kita hidupin dia motornya. Oke, kita nyalain. Suaranya kayak kapal pecah. Suaranya udah kayak kapal pecah gitu. Jadi yang harus dicek ini bagian seher. Untuk sehernya dicek, bearing juga udah kena. Mudah-mudahan setengah nggak kena. Jadi ini banyak ini yang harus dibelah mesinnya nih. Kalau mau enak, tapi kalau nggak mau repot ya nggak perlu dibelah mesin juga bisa. Paling ya lemer aja. Cuman harus kalau bisa sih dibelah karena suara bearingnya itu ngacak dia. Tenaga juga nggak bakal ada ini positif. Suaranya gitu. Oke, nanti kita lanjut dibongkar. Jadi kita skip dulu ya. Tonton aja terus, pantengin channel kami. Tuh disenyumin tuh. Oke guys, selamat malam. Kita lanjut lagi. Mesin yang tadi suara ngeratak, ternyata penyakit di sini. Tolong pegang, senterin bro. Penyakitnya di bandul yang udah hancur. Stangnya udah ini minta ganti. Kan udah gosong, udah ganti. Dan juga bearing ini minta ganti. Bearing minta ganti. Untuk rasionya dia aman. Tidak alami apa-apa. Sehernya juga udah OS 100. Kencang bro, OS 100. Kita naikin 125. Kalau nggak ada aplikasi Nokia GT atau L2 Super. Sehernya baret parah tuh. Sebenarnya masih bisa pakai. Cuman ya kalau udah kayak gini tanggung. Sekalian diganti sekalian ya kan. Tuh pembakarannya nggak stabil tuh. Ini bikin tenaga nggak ada. Jadi banyak yang dibersihin, ini harus dibersihin. Tuh. Bearing gimbal deh. Tapi untuk ke bagian lainnya aman. Jadi penyakitnya di stang sama di bearing. Nah, itu pada gamers lagi pada gila ML orang itu. Oke, ditunggu saja kelanjutan kabar selanjutnya. Tetap pantengin aja channel yang nggak seberapa. Jangan lupa subscribe, like, dan komen dan share.